Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, HP 17ce1035cl'de dizüstü bilgisayarınızın bataryasını değiştirme ve iç temizliğini yapma sürecini inceleyeceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan aletleri belirleyelim. Bir tornavida seti, antistatik bileklik, temizleme spreyi ve yumuşak bir bez almanız gerekecek. Bu aletler, işlemi daha güvenli ve etkili hale getirecektir. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kaynağını çıkarın. Ardından, bataryayı çıkartmak için arka kapağı açmamız gerekiyor. Bunun için tornavida ile arka kapaktaki vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamayı unutmayın. Kapak açıldıktan sonra, bataryayı bulacaksınız. Bataryayı çıkarmadan önce, bağlantı noktasını dikkatlice inceleyin. Bağlantıyı çözdükten sonra, bataryayı nazikçe çıkarın. Eğer bataryanız şişmişse, dikkatli olmalısınız. Şişmiş bataryalar tehlikeli olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, dizüstü bilgisayarın içini temizlemektir. Toz ve kir, bilgisayarın performansını etkileyebilir. Temizleme spreyi ve yumuşak bez kullanarak fan ve diğer iç bileşenleri nazikçe temizleyin. Bu işlem, bilgisayarınızın ömrünü uzatacaktır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Uzmanlarımız, dizüstü bilgisayarınızı yerinizden alıp bakımını yaptıktan sonra size teslim edecekler. Bu hizmet, zaman kazanmanızı sağlar ve zahmetten kurtarır. Batarya değişimi ve temizlik işlemi tamamlandıktan sonra, yeni bataryayı yerine takın. Bağlantı noktasını dikkatlice yerleştirin ve bataryanın oturduğundan emin olun. Daha sonra arka kapağı tekrar kapatın ve vidaları sıkıca yerleştirin. Son olarak, dizüstü bilgisayarınızı açın ve yeni bataryanın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Her şey yolundaysa, bilgisayarınızın performansında bir iyileşme göreceksiniz. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alarak, işlemin maliyetini önceden öğrenebilirsiniz. Bu rehber, HP 17ce1035cl dizüstü bilgisayarınızdaki batarya değişimi ve iç temizlik sürecini adım adım takip etmenize yardımcı oldu. Umarım işleminiz sorunsuz geçer. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.